Maailma Kaubandusorganisatsioon ehk WTO tähistab tänavu oma 25. aastapäeva. Eesti liitus selle organisatsiooniga 1999. aastal ehk mullu oli meil võimalus tähistada meie liitumise 20. aastapäeva. WTO on olnud Eestile kindlasti edulugu. Meie kaupade ja teenuste eksport on alates meie liitumisläbirääkimiste algusest aastal 1995 kasvanud 10-kordselt, umbes 3 miljardilt nüüdseks 30 miljardile. Eestist on saanud maailma mõistes liider nii osade digitehnoloogiate vallas kui ka e-valitsemise vallas. Ja olles Euroopa Liidu liige, oleme väga hästi integreerunud maailmamajandusse. Avatud kaubandussüsteem on sellele mitmel erineval moel kaasa aidanud. See on andnud meie ettevõtetele julguse ja kindluse investeerida välisturgudele, tegutseda, müüa globaalselt. Aga ka vastupidi, see on andnud välisfirmadele julguse ja kindluse tulla siia Eestisse, investeerida meie majandusse ja seeläbi aidata kaasa nii majandusarengule kui ka Eesti ühiskonna arengule. See tegelikult kehtib kõigi WTO liikmete suhtes. WTO asutamisest alates on nii kaupade kui teenuste kaubandus kasvanud kiiresti. Dollari väärtuses peaaegu 4-kordselt ja reaalselt natuke alla 3 korra. Maailma kaubandus on muutunud liberaalsemaks. Me teame ajaloost näiteks, et 1930-ndatel olid tollitariifid kuni 50% ja see kägistas maailma majandust. WTO asutamise hetkel, WTO teatavasti võttis üle GATT-i lepingulise baasi, olid tariifid 11%. Need on tänaseks langenud 9%-le, nii et see on kindlasti palju soodustavam maailma kaubandusele. Aga miski siin ilmas ei ole tegelikult ette garanteeritud. Nii on ka WTO täna mõningates küsimustes eksistentsiaalsete valikute ees. Näiteks ei ole palju jõutud teha arenguriikidele antud lubaduste ehk Doha arenguagenda suhtes. Samuti on organisatsioonil juba mitmendat kuud puudu peadirektor. Lisame sellele üleilmse pandeemia väljakutse ja selle mõjud majandusel, nii et organisatsioonil väljakutseid ja tegevust peaks jätkuma. Me vajame tegelikult WTO-d selleks, et praegusest kriisist välja tulla ja elavdada kaubandust globaalsetel turgudel. Seda saab teha ainult juhul, kui kaubandussüsteem seda toetab ja selle jaoks meil ongi vaja organisatsiooni, mis on nüüd juba meie oma olnud üle 20 aasta. Pidupäeva kõne lõpetuseks märgin, et kindlasti on veel paljut, mida me saame leida endale WTO-s, mis võib aidata Eestil areneda ja kasvada ka tulevikus. Aitäh!